Okay, ladies and gentlemen, this is the rombongan Balanda. This is rombongan Balanda going to the ceremony. Ya, this is Balanda's rombongan. Oh, very, very good, very nice, very beautiful. Hello, guys. Yeah. Special guest today from another country. Thank you. Halo guys, wah, inilah guide kita yang andalan sekali. Ya. Okay, everybody, this is Balanda's rombongan. Denmo gaina te nene' te dao ma'dadi masokan. Napelele to mambela naissan to toyang tondok. Tang tatiro rika lako, tang ta'pari kamatanta. Sombo bunganna pampeampunna ilan te allo totemo. Mambela to da tondokna randan langi' mallun-mallun. Dio lili'na luar negeri padang di Indonesia. Apa la kukua, tang kuissan singgi' natondokmi, tang kulambi' sampa daenanmi. Apa belanna inderi to bosiongi'na to lollo passaronganna urrendenki' limbong ma'sanda malotong, umbalayangki' tasiki ma'ara di bolong, untongkonni allo leko'na, ullesungi kulla' sule. Oke, Mister Guide. Weh, ada. Halo, bosku. Oke, guide andalan. Ada Hansel. Luar biasa. Halo. Halo. How are you? Good. You? Good. Ya, oke, thank you. Ya. Mister Oh, my brother. Thank you for coming. Toraja. Mister Bro. Allah TV terus. Oke, bye. Iya, mekatabe'kan lako olona to parengnge', sia to ma'parenta, sia lako mintu' torroan ambe', torroan indo', lan te tondok, mangkamo nasapa protokol mina te tamunta, apa belanna iate tamunta lu jomai lelean uran. Dadi na umpatu anakki Ferdianto Gledians Palayukan. Iamoto la kucoba, la kusapa lan bahasa Inggris, muiraka la umbai tang silolongan, apa belanna mamali'kanni unsapai secara katorayan te siulu'ta tu pada rampo jomai ma'rupa-rupa tondok. Ladies and gentlemen, good morning for the all of us. I will introduce our guests today who are currently sitting at the reception area. They come from foreign countries. Ladies and gentlemen, the all of family, especially the entire birth family, express their highest gratitude and appreciation from his parents. We want to say thank you for your coming and God bless you. Have a nice your journey, and we are very happy because you are coming. Thank you. Okay, thank you. Thank you, beautiful. Okay, beautiful. ago, they offering betel nuts. Appreciate for your coming. So this is traditional. What is this? For eating? Yeah? No. Ah, tobacco. Ah. Tobacco, tobacco, tobacco. Tobacco. Tobacco, tobacco, and then there is, but now change modern. Bene gula-gula. Change the modern. Yes, this one. Are you from where? From France. Oh, France. Now again to, they also no use the Okay, guys. Okay. Hey. Smoke. I don't smoke. No, you don't smoke.